Wel, dyma fi yn y Gell unwaith eto, a dwi'n falch iawn o gael eich cwmni chi, gobeithio bod chi yn iawn. Rwan, mae gwahanol rifau yn golygu gwahanol bethau i ni. Mae ambell un yn rhif i'w nodi yn dydy. Da ni'n dathlu priodas arian ar ôl bod yn briod am 5 mlynedd ar 20. Mae 25 yn rhif. Wedyn 20 mlynedd, priodas rhyddem, 100 mlynedd, priodas ddiamwnt ac yn y blaen. Mae rhai o'n ni falle'n cofio'r frenhines yn y flwyddyn 2002 yn cael jubilee. Nodi 50 o flynyddoedd, 100 mlynedd ers iddi gael I chyroni. Mae sawl dathiad canmlwyddiant hefyd yn cael ei nodi. Ond beth am 101, dyma Myfyrdod rhif 101. A bydd ambell un o'r chi'n gyfarwydd â'r rhaglen deledu Room 101. Mae'n cymryd ei theitl o'r ystafell honno yn nofel 1984. Ystafell lle oedd pobl yn diflannu I gael ei diardynnu a pryn unrhyw un yn ymddangos eto o'r ystafell honno. Felly yn y rhaglen Room 101, ystafell 101, mae pobl yn cael dod I awgrymu pethau carem nhw I weld yn awgrymu, carem nhw I weld yn diflannu am byth. Mae yna 3 fel arfer yn rhoi awgrymiadau. A'r cyflwynydd yn caniatáu I un o'r 3 gael ei dymuniad yn ei ddychymyg wrth gwrs. Mi gafodd llwyth o bethau I awgrymu dros y blynyddoedd. A bu tipyn o helynt pan nath Ann Robinson ddweud I bod hi am weld y Cymru yn cael ei rhoi yn yr ystafell ac yn diflannu am byth. Tybed beth ych chi yn ei roi yn Room 101 a pheidiwch â dweud Ann Robinson. Mae yna bethau sydd yn mynd ar y nerfau ni'n does. Pethau'r hoffwn mi gweld yn diflannu o'n byd ni am byth. Gallwn ni sôn am rai pethau mewn ffordd ddigon ysgafn. Mi fysa Gwenan yn rhoi marmite yn yr ystafell yn syth. Ond mi fyswn i'n cwyno braidd wedyn achos dwi'n hoff iawn o farmite a'r damed o dost. A beth am y ffordd mae cymaint o bobl yn defnyddio'r gair absolutely yn ei sgwrs. Ond mae yna bethau mwy difrifol. Pethau, wel, hyd yn oed mor syml a'r sbwriel sy'n cael ei adael ym mhob man gan bobl. Hynny mae'n hyll, mae'n sbwylio'r olygfa neu'r awyrgylch mewn ambell I le, ond yn waeth na hynny mae'n gwneud drwg i'r amgylchfyd hefyd yn dydy, wrth I ni glywed am yr holl blastig yn y môr ac yn y blaen. Rhywsut, da ni'n gwybod fod yn rhaid I ni fyw efo'r pethau yma. Sa'n ni'n hoffi cael gwared ohonyn nhw, ond fedrwn ni ddim. Ond efallai mae'r pethau mwyaf anodd I gael gwared â nhw ydy'r pethau sydd ynddo ni. Pethau yn y natur ni, da ni ddim yn ei hoffi. Da ni'n gallu gwneud pethau ffôl o weithiau, pethau sy'n embaras I ni. Sa'n ni'n hoffi, sa'n ni'n stopio gwneud hynny. Neu yn waith, mae yna bethau sy'n codi cywilydd arno ni. Pethau hynny ydy'r pethau mwyaf anodd I ddelio efo nhw'n de. Dyna chi'r gair angharedig sydd wedi llithro allan o'n gennau ac wedi creu loes a dolir neu niwed I rywun annwyl. Neu dyna chi rhoi mewn I ryw demtasiwn rhywbryd, a da chi'n tybied o fydd neb yn gwybod. Ond da chi'n gwybod, a mae o'n glwy ar eich cydwybod chi. Ac efo llawer o bethau fel hyn, mae pobl yn dod I wybod amdanyn nhw, a wedyn mae yna ryw gywilydd a rhwystyr yn dod rhyngddo ni a nhw. Pan da ni'n troi at gynllun mawr Duw yn y Beibl, da ni'n clywed fod na ddydd yn dod, pryd fydd sawl peth yn diflannu am byth. Mae'r rhestr yn gobeithiol tu hwnt. Cymwch chi beth sy'n cael ei ddeud rwan yn llyfr datguddiad, y benod olaf ond un o'r Beibl. Clywais lais uchel o'r orsedd yn dweud, wele, mae preswylfa Duw gyda'r ddynoliaeth, bydd ef yn preswylio gyda hwy, byddant hwy'n bobloedd iddo ef a bydd Duw ei hun gyda hwynt, yn ddiw iddynt. A rwan dyma fo, fe sych Duw bob digren o'i llygaid hwy. Ac ni bydd marwolaeth mwyach na galar, na llefain, na phoen. A mae'r pethau cyntaf wedi mynd heibio. Nech chi addewid rhyfeddol, dim dagre, dim marwolaeth,
dim rheswm i alaru, dim poen, dim afiechyd fel yna. Wel, pam? Sut fydd posib cael byd fel hyn? Wel, mi fydd pob drwg wedi cael ei fwrw ymaith. Mae lle'n cael ei ddisgrifio fel dinas. A be sy'n cael ei ddeud ydy, ni chaiff dim halogedig na neb sy'n ymddwyn yn ffiaidd neu'n gelwyddog fynd i mewn iddi hi. Dim pechod, dim anwiredd, dim casineb na thrais. Mae'n mynd i fod yn fyd perffaith. Ond beth amdano ni? O'r dwi'n gwybod bod pechod yn ynghalon ni. Mae ynghalon ni'n halogedig. Sut fedra i fod yna? Oherwydd dyma'n mhroblem ni, mhroblem i, y drwg sydd yn dda i ydy'r hyn dwi'n cael yn fwyaf anodd i ddelio efo fo. Mae Paul yn dweud wrthon ni. Gwyddom fod Duw mhob peth yn gweithio ar daioni gyda rhai sy'n ei garu. Rhai sydd wedi galw nôl i fyriad, oherwydd cynnig bod hwy fe'i hadnabu, a'i rhagordeinio i fod yn unffurf ac unwedd a'i fab. Fel mae cyntaf yn edig byddai ef ymlith pobl lawer. Dyna fwriad Dduw wedi bod ni'n mynd i gael yn newid i fod yn debyg i'r arglwydd Iesu Grist. Da ni'n mynd i gael yn glanhau, yn trawsffurfio, nid jyst yn allanol ond yn fewnol. Mae Ioan yn ei osod o fel hyn yn ei lythyr cyntaf, gyfeillio'n annwyl. Nawr yr ydym yn blant Duw, da ni'n blant Duw trwy'r ras, am fod Duw wedi maddau ni trwy Iesu Grist. Yr ydym yn blant Duw ac nid amlygwyd eto beth a byddwn, ond yr ydym yn gwybod pan fydd ef yn ymddangos y byddwn yn debyg iddo. Oherwydd cawn ei weld ef fel ag y mae. Na chi ogoneddus, da ni'n mynd i cael yn gwneud yn debyg i'r arglwydd Iesu ei hun. Sut mae'n mynd i ddigwydd? Wel, da ni methu wneud o'n hynny. Mae Duw yn mynd i weithio ynddo ni trwy'r ysbryd glân. O blegyd, Duw yw'r un sydd yn gweithio ynoch i beri chi ewyllysio a gweithredu yw amcanion Dionis ef, medde Paul wrth y Philippiad. Mae Duw mynd i weithio ynddo ni. Mae'n mynd i newid yn dymuniadau ni. Mae'n mynd i roi nerth i ni fod yn wahanol. Ac ochr yn ochr a Duw yn gweithio, mae Ioan yn dweud, a mae pob un mae'r gobaith hwn ganddo neu byro ei hun fel y mae Crist yn byr. Ie, mae dechrau rwan. Mae Duw ar waith rwan. A da ni'n gweithio efo Duw. A mae'n 100% yn gwaith Duw, ond hefyd yn 100% yn hymdrech ni. Da ni'n gwybod mae trwy ras yr ydyn ni'n cael unrhyw obaith o fod yn y nefoedd. A mi Grist farw trosto ni ac yn ei heiddiant o'n unig, y cawn ni yn cadw. Ond rhan o'r gobaith mawr sydd ganddo ni ydy fod yn holl anwireddau. Pob peth sy'n dod rhyngddo ni a Duw yn mynd i fod wedi diflannu ryw ddydd. Nid i ryw rŵm 101 dychmygol, ond diflannu am byth mewn gwirionedd. A chawn weld yn harglwydd heb unrhyw rwystyr a'i fwynhau'n dra gywydd. A dyna rhywbeth i obeithio amdano. Dyna chi rhywbeth i edrych ymlaen ato. Gadwch i ni weddio. Arglwydd, da ni byw mewn byd am herffaith. A da ni'n gweld yr amherffeithrwydd yn fwyaf clir efallai yn calonau ni yn hynny. A da ni'n cael ein anodd dychmygu sut fyddai i fod heb y teimladau hunanol yna, y meddyliau anheilwng yna yn ein blaenau ni. Ond rwyt ti wedi addo dy fod ti trwy'r ras yn mynd i guddio'n holl bechodau ni yng ngwaed a'n harglwydd Iesu Grist. Mae Abertho wedi talu'r pris digonol i guddio'r cyfan ac i gladdu'r cyfan yn eigion y môr. Ac rwyt ti hefyd wedi addo dy fod ti'n mynd i newid ni. Helpa ni i edrych fwy ar yr arglwydd Iesu Grist, ac wrth edrych arno fo, nid i beri bod ysbryd glân dyn yn trawsnewid ni o ogoniad i ogoniad. Ac o, da ni'n edrych ymlaen at y dydd pryd y cawn ni fod gyda thi
a gyda'n harglwydd a'i weld o ar dydd hwnnw. Mi fydd pob peth wedi newid, a neu wedi cael yn glanhau ac yn rhydd o bob anwereth. Tyrd arglwydd, tyrd a gweithia gogoniad I denw. Amen. Wel, mae diwedd yr wythnos yn closio. Ymunwch efo ni os ydych chi'n dymuno bore Sul yng Capel y Ffynnon i'r oedfa fydd ar y we, a wedyn wsos nesaf fydd o'i nôl efo mwy o fyfyrdodau o'r Gell. Ewch dan eich bendith.